Nā, he whakaaturanga toi e ngana ana ki te whakamahuki mai i ngā āhuatanga o te kore, i tirohia ake e Joe Glenn. He momo toi hei tā Moana Nēpia, kua roa a ia e wherawhera ana me pēhea rawa te whakaatu i te kore. Something about the feelings of absence and memory that I'm, I'm very interested in my work and also thinking about the relationships between nothingness, void and potentiality that's so intrinsic to the notion of te kore. Te whakapono a te toi hautū o te Whare Toi o Pōneke, koinei te āhua o ngā mahi a ngā kaihanga toi o te ao hurihuri, hei whakaputa i ō rātou whakaaro ki te ao. Ko te whakaatu ki te ao te āhuatanga o ngā mahi toi hou o tēnei rā, ā, āhua rerekē tēnei mahi ki, ki ngā mahi o ā tātou tūpuna, nō reira, ā, ka whakaatu a Moana ki te ao te nekehanga o ngā kaihanga toi o tēnei rā. Ko te mea nui o tēnei mahi a Moana Nēpia i tino kaha te tautoko mai, hei tāna a tona whānau. Kia aha te mea te kore? is the, uh, is the, the question. Ko te kore, te timatanga o te ao, te pō, ērā mea, he tino Māori ērā whakaaro. Otirā, ko te āhuatanga o tana mahi toi, he āhuatanga hou, he āhuatanga o tēnei ao, ā, tēnei, tēnei rā. Koinei te tino kaupapa ahakoa tōna āhua rerekē ki ētahi i mahia e Moana mō tana tohu kairangi. Joe Glenn, Te Karere.